Hello, sakantikon rimchaksoa angni video-na. Degimin da·asode na·simangna ia ge·sa kobor. Jean na·simangni dikchawe dongengachim uko nina gita nina sikgiparang, na·simangna aganatna sikenga. Bisong ia full video-ko release ka·aha, mejalo. Degimin jerangan ua full video-ko na·simang nikkujachim. Na·simang ua Sulik Marak inggipa, Sulik Official inggipa channel-ona i·angemnade na·simang full video-ko nina gita man·gen. Indake na·simang jerangan angni through bini channel-chi i·angemnade ua video-ko nia, bini video-ni ka·mao na·simang comment ka·bo, Chigrimni through re·baa inemnade mo. Degimin jerangan angni through i·angemnade bini video-ko niachim. Nina baita mancha angni through i·angemne bini video-ko nia, aro comment ka·a, anga ma·sina gita sikenga. Degimin jerangan angni through i·angemnade bini video-ko niachim, comment-o ka·atbo, angade Chigrimni through-se nang·china i·bane, dake dakane, dake mo angni bimingko ra·chapemna mo. Degimin nina baita mancha bang·a. Degimin anga description-o on·atgen link-ko, angni mamani link-ko, ia Sulik Official ingipako, na jerangan nikkujachim na·simang click ka·emnade nina gita man·gen. Degimin je manderangan nikkujachim, aro nina sikachim, na·simang nina gita man·a ino. Made ia gitan Namnika Namnika Naka Baby inggipa git ong·a. Degimin jerangan nikkujachim, ia an·chingni sir-oni Jituban mo, biming kal·a, Jituban Boro dakemnade mamaming song kal·jima. Degimin na·simang nikna gita man·genok. Degimin jerangan nina sikachim, na·simang ia nina gita man·genok. Degimin an·chingde saksa sakgipinna support ka·na mo. Degimin jerangan subscribe ka·jachim, subscribe ka·e donebo. Aro bini video-ko niao na·simang angni through i·angengchim ong·ode, angade Chigrimni through nang·ni video-ko nina i·baa, degimin na·simang comment-o ka·bo. Baita mancha bang·a nina anga. Degimin an·ching support ka·na mo, degimin sakantikon mitela ang video-ko nianigimin. Bye bye.